الغصن يذوي. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب والأبصار صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نعوذ بك من الحور بعد الكور. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Тахана вай юьйцур ю Делан лайно шеца Деле дехча, Дала цунна жоп луш долу АллахӀан цӀе. Ибнул Къаййим, рахьимахуллаху, шен хьокъехь аьлла йолу АллахӀан цӀе, ша хьахорца баланаш АллахӀа дӀаайбеш йолу, шеца дехча АллахӀа беркаташ тӀедиссош йолу, ша кӀезиг долчу хӀумангахь хьахийча алсам доккхуш йолу, ша кхерам болчо хьахийча кхерам дӀабоккхуш йолу, ша халонгахь хьахийча хало дӀайоккхуш йолу, ша гӀайгӀа-баланехь хьахийча гӀайгӀа-бала дӀаайбеш йолу, ша гаттонехь волчо хьахийча паргӀат воккхуш йолу, гӀийланиг шех хӀоттавелча цунна гӀора луш йолу, сийсаз хилларг шех тассавелча и сийлалле кхачош йолу, миска къениг шех хӀоттаваларца кхидолчу хӀуманах цуьнга кхачам бойтуш йолу, ша цхьалха висинчун дог синтеме деш йолу АллахӀан АллахӀ боху цӀе юьйцур ю вай тахана АллахӀан пурбанца. Дуьххьара АллахӀ бохуш долчу дешан маьӀна. АллахӀ бохуш долу дош илахӀун бохучу дешех схьадаьккхина ду. АллахӀ бохуш долчу дешан бух илахӀ бохуш долу дош ду. ИлахӀун бохучун маьӀна кхечо шена Ӏибадат дийриг бохург ду. ИлахӀун АллахӀан цӀерех цхьа цӀе ю. Цу тӀера схьаэцна ю АллахӀ бохуш йолу цӀе. АллахӀ бохучу дешан маьӀна ша дерриге Ӏибадат шена цхьаьна дан хьакъ верг бохург ду. Шена хьаставелла хиларца, шех кхерарца, шена гергахь долчу дикане сатийсарца, ша сийлахь варца, шена муьтӀахь хиларца, шена тӀе болх билларца, шега цхьаьнгга дехарца, ша воцчуьнга орца ца дехарца, шега доӀа дарца, лайнийн дегнаш шена тӀетовжуш верг бохург ду АллахӀ бохуш долчу дешан маьӀна. Ибн Ӏаббаса аьлла, радияллаху Ӏанху, АллахӀ бохучу дешан маьӀна деш: «Аллаху», АллахӀ бохуш дерг, «Зул-улухӀиййати вал-Ӏубудиййати Ӏала халкъихӀи ажмаӀин», ша мел кхоьллинчу хӀумано шена Ӏибадат дан хьакъ верг бохург ду. ШолгӀа дерг, пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена цхьа стаг хезначу хенахь, АллахӀан цӀерашца АллахӀе доьхуш, АллахӀ бохуш йолу цӀе а хилла цу юккъахь. «Валлази нафси биядихӀ», шен дегӀ карахь долчунца дуй ма бу ша, «лакъад саъала АллахӀа бисмихӀил аӀзами ллази иза дуӀия бихӀи ажаб, ва иза суила бихӀи аӀта». Баккъалла а АллахӀе дийхи цо, АллахӀан уггаре езачу цӀерца, АллахӀа шеца шега доӀа дича доӀан жоп луш долу, шега дехча ша дехнарг луш долчу аьлла. ХӀокхахь юьйцуш йолу цӀе дукхахболчу Ӏелимнаха АллахӀ бохуш йолу цӀе ю аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь аьлла йолу, баккъалла а АллахӀе дийхи цо, цуьнан уггаре езачу цӀерца, шега АллахӀа шеца дехча доӀан жоп луш долчу аьлла йолу, и цӀе АллахӀ бохуш йолу цӀе ю аьлла дукхахболчу Ӏелимнаха. ХӀокху къамелех вайна билгалдолу АллахӀана шен лайно шега шеца дехча, цо доӀан жоп луш цуьнан цӀе хилар, и цӀе АллахӀ бохуш йолу цӀе хилар, оцу цӀеран маьӀна ша мел кхоьллина долчу хӀумано шена Ӏибадат дан хьакъ верг бохург хилар. ХӀунда аьлча АллахӀ бохуш йолу цӀе кхийолчу АллахӀан цӀерех массех хӀумангахь схьакхаьчна ю. АллахӀа шен сийлахь долчу Къуръан чохь уггаре дукхах хьахийна а ю иза. Дала шен сийлахь долчу Къуръан чохь 2724-за хьахийна АллахӀ бохуш йолу цӀе. АллахӀ воцучух яккха йиш йолуш я цхьамма а яьккхина а яц иза. ЖӀарашна а, цӀуьйнашна а Ӏибадат деш болчу мушрик наха шайн делошах алихӀа олуш хилла. АллахӀ аьлла меттиг бац цаьрга цхьа АллахӀ воцучунах. Кхийолу АллахӀан цӀераш шега йоьрзуш, церан массеран а бух лоруш бу иза. Доцца АллахӀан кхин мел йолчу цӀеран маьӀна чулоцуш ю иза. Ткъа хӀокху кепара доккха маьӀна долуш йолу цӀе шена евзачу адаман тӀехь ду, и цӀе шен йолчу цхьана АллахӀан Ӏибадат дар, веза ма-веззара и везарца, кхоччуш цунна хьаставелла охьатаьӀна хиларца. КхоалгӀа, деккъа цхьана АллахӀ бохучу дешца АллахӀ хьехавар. АллахӀ, АллахӀ, АллахӀ бохуш деккъа цхьана дешца АллахӀ хьехавар. Деккъа цхьана АллахӀ бохучу дешца АллахӀ хьехавар бух болуш дац Къуръан чуьра а, я пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьадисера а, я пайхамаран асхьабаша дина а дац иза, я царна тӀаьхьа баьхкинчу табиӀинаш ца дина, я царна тӀаьхьа баьхкинчара лелайна а, дина а дац иза. Нагахь деккъа АллахӀ бохучу дешца Дела хьехор элчан суннатехь далхьара, я деккъа оцу цхьана дешца АллахӀ хьехор дика а, деза а, суннат а далхьарий, Дала Шен пайхамар Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уллехь хаьржина хилла болчу цуьнан асхьабаша дина хир дара иза, вайла а массарелла а хьалха. Нагахь санна оцу хӀумангахь дика хиллехьара, оцу хӀуманга АллахӀан элчан асхьабаш кхаьчна хир бара, цара лелийна хир дара иза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ хьехош лелийна хилла долчу зикаршна юкъахь цхьаллиг цхьа меттиг бац, цо деккъа АллахӀ боху дешца Дела хьехийна аьлла. Муххале элчанера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, схьадаьхкина нийса долу азкарш хӀокху кепара хилла ду. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة حطت عنه خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر». Денахь 100-за «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» аьллачун къинош дӀадохур ду, хӀордан чоп санна дукха уьш далахь. Бухарис, Муслимс дийцина хьадис ду. ХӀоккхахь дуьйцуш дерш жима къинош ду, хӀунда аьлча даккхий къинош тобане хьашт ду, хӀунда аьлча даккхий къинош АллахӀа тоба ца дича гечдеш дац. Кхечу хьадисехь аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كلمتان», ши дош ду, «خفيفتان على اللسان», меттан ала атта а долуш, «ثقيلتان في الميزان», терзан тӀехь деза а долуш, «حبيبتان إلى الرحمن», къинхетаме волчун дукха дезаш долуш, «سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم» бохуш долу. Кхечу хьадисехь аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أحب الكلام إلى الله أربع». АллахӀан уггаре дукха дезаш долу къамел диъ ду. «لا يضرك بأيهن بدأت». Царех муьлханигахь хьалха алахь, башхалла а яц хьуна. «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر» бохуш долу. Муслимс дийцина хьадис ду хӀара. Иштта кхарех тера ду кхидолу элчанера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, схьадаьхкина долу азкараш. Цхьаллиг цхьана хьадисехь дац, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деккъа АллахӀ боху дош юх-юха хьехийна аьлла. Я хӀокху аятехь далил дац, деккъа АллахӀ бохучу дешца Дела хьехор суннат ду, дика хӀума ду и бохучеран. Дала боху Шен сийлахь долчу Къуръан чохь: «واذكر اسم ربك», хьайн Делан цӀе хьахае. ХӀунда аьлча хӀокху аятан маьӀна АллахӀан хазачу цӀерашца Деле деха бохург ду. Къуртубичо аьлла, рахьимахуллаху, хӀокху аятан маьӀна деш: «أي ادعه بأسمائه الحسنى». Ахь АллахӀе доӀа де, АллахӀе деха Цуьнан хазачу цӀерашца аьлла. Я хӀокху хьадисо гойтуш дац деккъа АллахӀ бохучу дешца Дела хьехор дика хилар, суннат хилар. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تقوم الساعة حتى لا يقال في الأرض الله الله». Къемат де хӀуттур ма дац, латта тӀехь «АллахӀ, АллахӀ» боху дош олучеран саццалц. Муслимс дийцина хьадис ду хӀара. ХӀунда аьлча оцу хьадисехь АллахӀ бохучу дешах лууш дерг билгалдоккхуш, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь аьлла: «لا تقوم الساعة على أحد يقول لا إله إلا الله». Къемат де хӀуттур ма дац «Ла илаха иллаллахӀ» олуш волчу стагана тӀехь. Къемат де хӀуттур дац хӀокху латта букъа тӀехь «Ла илаха иллаллахӀ» олуш бусулба стаг мел ву. Ткъа хӀокху хьадисо дуьйцуш дерг «Ла илаха иллаллахӀ» бохуш долу дош ду, «АллахӀ, АллахӀ» бохуш долу дош дац. ХӀунда аьлча Ӏарбойн меттехь дика лоруш дац деккъа цхьа цӀердош хьахаадина сацар. Нахьву Ӏилман Ӏеламнехан барт хилла, деккъа цхьа цӀердош цуьнан маьӀна долуш ца хилар, цо кхоччуш маьӀна схьалуш ца хилар, я и хьахаадина цу тӀехь сацар дика лоруш ца хилар. Элчан асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, я царна тӀаьхьабаьхкина табиӀинаш, я царна тӀаьхьабаьхкинарш ца кхетта, хӀокху хьадисо деккъа АллахӀ бохучу дешца Дела хьехор дика хилар гойту аьлла. Ткъа хӀара кхачаме ду и нийса ца хиларна тӀехь, АллахӀа элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаша а ма-хьахаварра хьахо везаш хиларна тӀехь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.